Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak. Zirriken aldaketetan eskaintza. Bigarren eskuko autoen salmentan aukera zabala. Indauto tailerra, ordoki poligonoan.
Eskerrik asko. Atxaldeon, Zubiputako laguna, atxaldeon erratzu. Bueno, gu gara Drunken Barrels, dakizuenez. Drunken Barrels, as you know. Eta, bueno, ez gara musika talde bat, gara banda bat. Ganberroen banda. Eta saiatuko gara rato bat ite musika irlandarra edo irlandar tokekin musika edo horrelako zerbait. Eta, bueno, inbertu nabesti gehienak edo guztiak dire arras zaunek eta duzu gure baimena kantazeko gurekin, por supuesto. Eta besterik ez, musika hau da, irlandarra da ongi pasteko, dantzatzeko eta disfrutatzeko, bale? Gu pastuko dugu primeran eta gure asmoa da zuek gurekin gauza bera itea, bale? Venga! Benbizi! For many centuries, and I spent all my money in whiskey and beers. But now I am returning with gold and stars, and I never will drink the world over. No, never, no more. When I claim the world, no, never.
txalo jengatik, mire esker. Bueno, horrengo kantako behar dugu zuen laguntza estribilloan oso erreza da. Dirty Old Town. Dirty Old Town. Dirty Old Town. Dirty Old Town. What is? Dirty Old Town. Dirty Old Town. Solo agarré. Vale, venga. I met my love by the gas was wrong. Dream by the hour canal. I kiss my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town. Clouds are green, they're across the moon. Clouds are blowing over me. Springs again from the streets of mine. Dirty old town, dirty old town. Máquinas. Oh! I have the sound and the drum with the dogs. So the night of I'm gonna make me a good soapbox, shine in the street.